Selamat siang pemirsa Banjarmasin Pos. Jadi saat ini kita sedang berada di Pasar Rakyat Tanjung, Kelurahan Tanjung, Kabupaten Tabalong. Seperti kemarin saksi yang lihat. Dan ini kita lihat saat ini adanya dinding atap yang runtuh ya akibat adanya angin kencang dan hujan deras kemarin. Saat ini di lokasi Bupati Tabalong Haji Anang Sahtiani melakukan pengecekan di kawasan pasar, di mana pada musibah ini terdapat 2 korban luka. Saat ini kan masih berada di Pasar Rakyat Tanjung, Tabalong. Kita melihat langsung lokasi runtuhnya dinding layar dari bangunan Pasar Rakyat Tabalong yang dibangun pada maksudnya selesai dibangun pada tahun 2002 lalu. Dan dalam musibah ini ada 2 orang korban luka yang saat ini juga masih di rumah sakit ya. Dan untuk korban luka sendiri sudah dibantu dari pemerintah daerah untuk pengobatannya. Bisa kita lihat di sini Bupati Tabalong beserta jajaran meninjau langsung ke lokasi, dan tadi juga sudah diinformasikan oleh Bupati Tabalong kalau pihaknya akan segera melakukan penanganan untuk pergantian dinding. Dan Bupati juga menekankan bahwa rancangan Pasar Tabalong ini sudah sesuai dengan perencanaan. Jadi untuk ambruknya bangunan atau dinding layar ini murni karena musibah, karena sebelumnya memang ada angin kencang yang diduga menyebabkan ambruknya dinding layar. Yang jatuh. Dan ini puing-puingnya. Kejadian ini juga saat ini sudah dalam penanganan dari Polres Tabalong ya untuk penyelidikan lebih lanjut. Tulang ada tulangannya, jaraknya coba jaraknya sesuai jomblo itu. Tapi disampaikan Bupati tadi memang sudah sesuai dengan rancangan ya. Nah ini tulangannya, jadi memang bangunan ini sudah sesuai dengan rancangan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.